Bonswar, i en plezir pour avek ou pour nou nouvel spor pour ozordi Merkredi le 6 Novanm 2024. Parey labitid, nou konmans avek bann size nasyonal. Dan laboks, apre ranport meday lor dan son premye konpetisyon enternasyonal ki ti fer isi an Septanm, Jade Micock in donn ankor en lot bon performans, sa fwa si dan sanpyona mondyal pour bann junior ki ti fer Budva, Montenegro, ant le 22 Oktob ziska le 3 sa mwan. Sa zenn bokser ti ariv ziska kar final, me domaz i pou perdi sa enn konba lo RSC. Akote Jade, ti osi annan Wes Jean Charles ki ti partisip dan sa konpetisyon e le de bokser ti pe ganny akonpannyen par lantrener Jerry Legras e zot ti retourn dan pei yer bomaten. Plis detay lo sa size avek Vitana Gabriel. Ti en larive trankil pour le de bokser ki ti pe partisip dan sa sanpyona mondyal laboks pour bann junior ki ti fer Budva, Montenegro. Pour rankontre zot lo erport ti Sekreter Zeneral Federasyon Laboks Sesel, Edmond Foulette, ek zot bann manm fanmir. Byensir, loner ti al pour Jade Micock, ki ti ariv ziska kar final kategori 71 a 75 kilo, me perdi lo RSC, vedir refri ti aret konba kont en Sinwa. Pourtan, Jade ti'n byen konmanse, letan i fer viktwar 5-0 dan son de premye konba, sa ti lo en Tirk dan 16yenm final, apre kont en Kolonbyen dan round ki ti swiv. Me mon pou dir konpetisyon ti edikasyonnel pour mwan. Akoz keksoz ki a nivo li menm, mon'n aprann keksoz ki in ed mwan dan en fason, e wi, ki mon kapab agrandi en pe dan mon karyer as en bokser. Yes. Konpar en pti pe ou bann konba, ou de konba oparavan avek sa enn la, kar final, kwa ki'n al mal dan kar final? Sa de avan ki mon'n ariv kar final, ti napa diferans ek kar final. Mon ti'n konnen ki mon pe al fer, zis parey kar final menm. Me selman kar final, mon oponan ti en pe pli entelizan. Me selman i pa entelizan ki'n bat mwan. Se mwan menm mon ki'n fer en pti mistake ki'n kost mwan, ki mon'n perdi. Me selman apre letan mon'n gete mannyer li in perdi son konba apre, ki i ti fasil, mon ti kapab fer menm parey, ou konpran, in ariv koumsa. E mon kontan kot sa lenstans mon'n arive. Yes. Toudmenm, ariv kar final e rekonpans en tyek lavaler 1000 dolar Ameriken, i en gran lakonplisman pour sa zenn bokser aze 17 an, dan son dezyenm partisipasyon dan en konpetisyon enternasyonal an deor Sesel. Isi, mon pou dir, ek deor, i annan en diferans, wi, akoz lentansite e latmosfer li menm, konpran? Akoz isi, ou pa pe, sa bokser ki ou pe lager avek, pa pe donn ou menm entansite parey deor. Deor, pa kalite konpetisyon, en bokser, ou krwar i anvi gannyen. Konpran? Isi, pa vedir nou pa anvi gannyen, me i plito ki, ou krwar nou pe aprann kanmarad, pour nou, konpran? Koumsa i ete. Me pour ou, mannyer ou santi pour ou kapab ariv kar final sanpyona mondyal a sa laz? Well, pour mwan, sa i en gro keksoz, en, akoz pa vedir ki napa personn kapab fer ankor, i mwan menm, mwan, mon santi mwan proud kot ki mwan mon'n achieve, e mwan mon konnen mon ti kapab fer pli byen ankor, e ki mon konnen mon pou fer pli byen next time. Apard Jade, Sesel ti pe osi ganny reprezante dan sa sanpyona par Wes Jean Charles. Wes, aze 17 an, li osi ti lager dan kategori 75 a 80 kilo, me ti perdi son premye konba kont en bokser sorti Montenegro menm, vedir son parkour dan sa konpetisyon ti termin la menm. Mon ti annan laba avek en lespri pozitiv, en mantalite pozitiv. Me selman, mon premye konba, mon'n perdi. Pa kapab dir ki'n arive, mon pa konnen. Me selman, performans pa ti bon ditou. Pa'n ekspekte mon perform koumsa. Premye fwa mon perform koumsa e mon perdi koumsa. E i en leson, i en leksperyans pour mwan. Koumsa ki dan lefitir, mon konnen si mon al ankor bann konpetisyon koumsa, mon a fer pli byen. Le de bokser in dir ki zot ti'n mantalman prepare pour sa konpetisyon, sirtou Jade, e dir ki sa in zwe en rol e ed li ranport son de konba. Apre zot leksperyans dan en konpetisyon sa nivo, le de bokser pe swete ki federasyon i fer tou pour ki zot kontinyen ganny bann loportinite pour zot kontinyen devlope. Jade-Equest ti pe ganny akonpannyen par lantrener Jerry Legras, ki'n dir ki satisfe avek zot performans. Toulede marmay, mon war zot in fer byen, West in fer byen, in monte pour lager, me selman mon pa konnen ki'n ariv li. Me parey pour Jade, konmsi pour sa kot in ariv kar final, mon vreman satisfe. Akoz i ankor zenn, e pour li, in travay ase byen, akoz li ti annan, ler mon pe get Jade, si plis konsantre, i ti kapab pli lwen ankor, bon. Selman se kot in arive, akoz sa Sinwa ki'n lager avek en pe pli malen ki li, ou konpran? Selman in kanmenm, in perdi par li osi. E apre sa Sinwa osi in perdi par li osi, in bat li osi, ou konpran? Me selman si ti'n all out pour Jade, akoz in war Jade konman ki lager, i pa les Jade aplik son bann teknik, i ti'n vini, in antre, ou konpran? In met presyon lo Jade, sanmenm sa. Zisteman, Jerry, letan ou pe get performans Jade Soule, en pti pe ki sa i vedir pour laboks Sesel, a sa laz 17 an, nou vwar li pe ariv kar final en sanpyona mondyal? Well, pour mwan, pour nou, Federasyon Sesel, mon krwar nou vreman satisfe. Pour mwan, mon satisfe en kantite. Kot Jade in ariv dan kar final en sanpyon dimonn, ti annan sepa 800 bokser, kot in arive la, sepa konbyen pei. E pour mwan, satisfe en kantite. Akoz parey la nou bann zenn i bon, nou pe devlope la, parey Jade, annan West, tousala. Kemi osi, i up and down, me selman parey pour Jade, mwan mon krwar next Youth World Cup ki pe fer Montenegro ankor, anba 19, anba 18 an, mon krwar Jade pou fer byen. Domaz, Jade-Equest pa pou dan lekip CJSOI lannen prosenn, parski zot pou'n fini ganny 18 an, me le de bokser i reste konvenki ki zot annan bokou pou donnen e kapab fer pli byen a lavenir. Foutbol, Bosco in gout son trwazyenm viktwar dan Championship sa sezon. Yer, sa lekip baze Pointe Larue ti fer viktwar 2-1 kont Marine Victoria City dan match ki ti zwe lo Stad Linite. Swivan sa rezilta, lekip Bosco i mont trwazyenm lo klasman e Jefferson Kiledo i annan bann detay sa rankont. Toulede lekip ti'n desann pour vin aranz zot pozisyon lo klasman. Bosco ti sa lekip pli menasan o konmansman sa match e zis 4 minit ti sifi pour zot pran lavans ler Kelsen Britis i santre lo sa fot defansiv, Malgas Felistin i kapitalize pour ouver skor. Repons Marine ti segonn apre lo free kick Loic, golkiper Liam Melanie ti met tou keksoz anba kontrol. Apre, lo en lot free kick, kaptenn Marcus Camille, sa enn ti pas par lao. Pour en pe letan dan sa premye lanmwatye, Bosco ti vwar li anba pe presyon akoz isi dan 37yenm minit, Ruben Monchery ti santre, me Jean-Yves Lagrenade pa ti kapab vwar target. Premye lanmwatye ti donk fini 1-0 dan faver Bosco. Apre sa, boner dan dezyenm lanmwatye, golkiper Marine ti sov lese Shaquille Francourt, me Bosco ti kanpe lanmenm dan kare sa lekip kot Felistin ti rekiper posesyon e fer bon travay dan kote drwat avan santre, me shot Anelka Adela ti deflekte lo crossbar. Bosco ti'n ganny lelan e zot ti reste sa lekip pli danzere. Isi lo cross shot Francourt, sa enn ti pas akote. Me sa dezyenm gol ki Bosco ti a la resers ti vini dan 62yenm minit zwe ler Felistin i donn pas desisiv Kelson Britis ki li double skor pour fer vin 2-0 kont Marine. Apre sa, sa lekip an ble ti bouz en pe pli ofansiv pour rod en gol ki ti pou relans zot dan sa rankont. Isi ti annan en pozisyon offside kont atakan Loic ki ti head boul par lao. De lot kote, sa lekip Pointe Larue ti pe rod en trwazyenm gol lo shot Adela, me golkiper Marine Raphaël Jean ti met en bon parad. Me aksyon 80yenm minit ti prodwi en lot gol dan sa rankont, ler ki zwer ranplasan Brandon Bastien ti santre pour Loic, li i dan bon pozisyon, i pa manke pour skor pour Marine redwir skor pour fer vin 1 lo 2. Marine ti'n donn zot lekor en sans pour esey omwen rod en pwen dan sa rankont, me skor final ti reste 2-1 dan faver Bosco, ki gout son trwazyenm viktwar dan Championship pour sa sezon, e Bosco in osi mont dan trwazyenm pozisyon lo klasman lo 9 pwen apre sa senkyenm rankont ki zot in zwe. Tandis ki Marine Victoria City, zot reste senkyenm lo 7 pwen. Nou gete nou plan zwe in marse, selman nou gete premye half, nou pe lead 1-0, kanmenm Victoria City ti pe domin nou, be sa lesansyel foutbol. Nou ganny nou sans, nou servi, me dezyenm half, nou konplet, nou totalman, nou konplet, nou kontrol nou midfield, defansivman nou for, nou concede en gol, wi, selman nou tenir, nou rezilyan. E la mon krwar sa i en nouvo chapter pour Bosco. Si ou gete sezon pase nou ti pe struggle relegasyon, la i en nouvo Bosco, en Bosco ki'n refresh, en Bosco ki pare pour lager ek nenport ki tim. Premyerman, en rezilta dezapwentan, akoz nou ti'n vin all out pour nou ganny 3 pwen pour nou avans en pe pli devan. Me selman, rezilta in ariv koumsa, nou bezwen aksepte koumsa. Wi, i en pe sokan, en pe dezapwentan, me nou bezwen aksepte ki mannyer i ete. OK, prezan la, prosen match, ki lekip Marine Victoria City pou fer pour kapab sanz en pe rezilta, pour remet zot dan en pli bon pozisyon lo latab? OK, nou next match avek Bel Air, ki i pa pou en match fasil osi, me selman mon krwar la nou bezwen al travay, nou zwe dan 2 semenn, nou bezwen fer sir nou al travay dir, e hopefully nou bann dimoun, nou bann zwer ki dan injury ava rekipere by then, e nou a met en full squad pour vin avek Bel Air pour dan lentansyon se ganny nou 3 pwen. Touzour foutbol, match ki'n zwe ozordi, Rovers i fer viktwar kont Tigers 2-0, e aksyon foutbol i kontinyen demen dan Premier League. Foresters pou rankontre lekip Real Maldives 6h30 diswar lo Stad Linite, tandis ki dan League One, Rangers pou rankontre Anse Royale ankor 6h30, sa enn fwa si lo Stad Popiler. Pour en lot size, dan cricket, pandan mwan Oktob, lekip Seleksyon Sesel ti partisip dan konpetisyon World Cup Sub-Regional African Qualifier ki ti fer an Kenya. Parmi sis lekip, Seleksyon Sesel i fini senkyenm, ki vedir zot pa'n kalifye pour prosen round sa konpetisyon. Nou zwenn Yuri Bika pour plis detay lo partisipasyon sa lekip an Kenya. Lekip Seleksyon Cricket Sesel ti tou resaman sorti partisip dan konpetisyon World Cup Sub-Regional African Qualifier B ki ti fer Kenya ant le 19 ziska le 24 Oktob. Ti annan senk lekip akote Sesel dan sa group, la zot ti perdi kat match e zot sel match ki zot ti ranporte ti par walkover lo Laganbi. Kont Zimbabwe, zot ti perdi par 76 runs. Kont Kenya, zot ti perdi par 9 wickets. Kont Rwanda, zot ti perdi par 73 runs. E zot ti perdi par 60 runs kont Mozanbik. Sa bann rezilta ti fer ki Sesel ti fini senkyenm dan zot group e ganny eliminen dan sa konpetisyon. Zimbabwe e Kenya, zot ti fini premye e dezyenm respektivman, ki fer zot kalifye prosen staz sa konpetisyon. It was a tough competition. Obviously, we're playing teams like Zimbabwe, who are ranked top 10 or 12 in the world. Seychelles is currently 90th, so it was a big difference. But it was a good experience for all of us. And like we're talking about, the table finished with the top two teams that were expected to qualify, and we finished fifth out of the six teams. So we were content that we finished where we were expecting to finish. Unfortunately, we didn't win a match on the field, which would have been fantastic, but in the end, it was a great experience. Lekip Seleksyon Sesel ti konpri 14 zwer dan sa konpetisyon e zot ti osi anba gidans en nouvo lantrener ki nek lekip pandan 3 mwan. Kaptenn lekip in osi dir ki teren ki zot in zwe lo la laba in enn bann dezavantaz ki zot in rankontre. The big issue that we have, and you can see here on our pitch, is we don't have a turf pitch. We have, like, a concrete pitch with artificial grass on it. So there's the big difference in that. When you play on turf pitches, the ball bounces variable. Sometimes it bounces a little bit high, a little bit lower, and it took us a long time. all the batsmen, including myself, took a little bit of time to adjust. So perhaps one thing, if we take away that, is perhaps we need to invest in a turf pitch if we're going to be competitive overseas, because really the batsmen was the ones that sort of were a bit disappointing because we didn't make 100 runs in any match, and in practice we were making 170, 180. And the other is we're facing against bowlers that are bowling 20 kilometres faster than what we experience. So, like I said, these are professional, you know, professional players. They bowl much faster. If there is a little slight kink in your technique, you're going to get found out. And that's what happened with our batsmen. It was that we just weren't quite exactly up to the task when you play against professional athletes. But we took our experience away. We're going to come back here and improve. I think maybe next year or the year after there's going to be another tournament, and hopefully we'll do a little bit better. I bon note ki sa pa fer premye fwa ki Sesel i partisip dan sa konpetisyon, kot dernyen fwa ti an 2022. Tim in osi dir ki seleksyon lekip Sesel pou kontinyen fer zot bann pti sesyon lantrennman detanzantan pour kit group ansanm ziska ler en lot konpetisyon i arive. Obviously, all of the players are playing matches. You know, every Sunday we're playing, or every second Sunday. So that will continue. But as far as the national team coming together, I think we'll do that sporadically. And then when it's the next tournament coming up, I want to say it's June next year, but I'm not 100% sure. I'm sure, like, 3 or 4 months before, we will get together and train as a team. E sa size in osi anmenn nou alafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour swiv e bonn kontinyasyon avek SBC.